Azul, azul fell-awen tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Wwiɣ-awen-id d lberyuc ifarsi s ccukula. Hataya, akka la tettwalim, ma nniɣ-awen, iffeɣ-d d ttewḥid, iffeɣ-d d ttewḥid. Ata akka ala tettwalim. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i t-id-xedmeɣ ass-agi-ni. C'est juste kan bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, di leɛnaya-twen, win umi teɛǧeb la vidéo, ad ɣ-d-yeǧǧ commentaire, ad ixdem j'aime. Win ur nabuni ara, ad yabuni. Mačči s bessif, nniɣ-d win ɣef wacu ifsus. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad d-twalim la vidéo-yagi-ni. Tanemmirt-nwen s tussda. Ihi, pour la brioche-agi-ni, acu neḥwaǧ? Ḥwaǧeɣ lkas, ahat, lkas uyefki, ayefki-agi-ni ad yili tiède. Voilà, ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin n sskeṛ. Snat. Tlata tɣenǧawin n sskeṛ. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Hataya. Voilà. Sɛiɣ le zeste, le citron, neɣ win yesɛan la vanille, ad s-yexdem la vanille, kif kif. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt yelhan n ṭrunya, lexmira n temtunt. Hataya. Ad rnuɣ, ad s-rẓeɣ, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt, yiwet n tmellalt. Aha. Ad mélangiɣ akk kullec, alamma yefsi sskeṛ-agi. Et voilà, akka la tettwalim, xedmeɣ-t almi i yefsi irkelli. Tura dagini, ad s-rnuɣ lfarina. Lfarina exact, exact, tlata n lkisan-nni, s wacu nqas akkenni ayefki ara ɣ-yawi. Nniɣ-d tlata, ah. Ǧǧet-iyi-d kan tura tettwalim. Neɣ yiwen, ad rnuɣ wis sin. Nniɣ-d tlata. Normalement tlata ara yefk. Ad nqis, nwali. Façon wis tlata-nni ur t-nxeddem ara irkelli akka ɣef tikkelt, neɣ ma ulac ad tagadeḍ, tella lfarina, c'est juste ad tt-tebduḍ kan, ad texdem, tettess. Ṣafi, wis tlata, walit, wis sin-nni, ha-t-a amek i d-yeffeɣ. Voilà, wis tlata-nni, ad xedmeɣ nnefs. Voilà, acu ara yi-d-yefk, bac akken ad rnuɣ nnefs-nni nniḍen. Voilà, akken akka, étape par étape. Walit amek ileqqaq. Walit amek ileqqaq tura dagini. Walit dagini. Ad s-id-rnuɣ kan akka ciṭiṭuḥ. Walit acḥal ǧǧiɣ deg-s. Ǧǧet akkagi waḥed akken snat tɣenǧawin. Tura wen-d-iniɣ ayɣer ara tent-ǧǧeɣ. Rǧu dqiqa kan. Ad t-id-bḍuɣ akka. Walit tura dagini mazal-itt d taleqqaqt, mais ad d-kkseɣ nnefs. Ad d-kkseɣ nnefs weḥd-s. Tebɛet-iyi-d kan. Voilà. Ad d-kkseɣ nnefs. Voilà, atan nnefs-nni i d-xedmeɣ akkenni i d-kkseɣ. Hatan nnefs, atan nnefs. Après, yiwen. Ad ṭṭfeɣ snat tɣenǧawin, neɣ taɣenǧawt d nnefs, ɛla ḥsab n lkakaw tesɛam. Ad s-t-xedmeɣ akka. Voilà. Ad t-id-jemɛeɣ irkelli. Wagi ad t-id-kkseɣ de côté, wagi ad t-id-jemɛeɣ. Et voilà, atan skecmeɣ-as irkelli lkakaw-nni. Dagini ad d-uɣaleɣ alamma d acebḥan-nni akkenni umi xdimeɣ ara. Twalam, yelqaq mliḥ. Ṣafi. Dagini snat diɣ tɣenǧawin, waḥed snat tɣenǧawin akken i s-kkseɣ, ad t-id-jemɛeɣ, ad s-t-rnuɣ i wagi. Mais toujours ad t-nettaǧǧa d aleqqaq, parce que lberyuc iḥemmel telqeq. Voilà. D'ailleurs, ur s-t-rnuɣ ara irkelli, ad d-ǧǧeɣ waḥed taɣenǧawt. Ha-tt-a. Dagi mi t-id-nejmeɛ yakk diɣen takit, ad neṭṭef, ur tettaččar ara tɣenǧawt, walit amek, ha. N la margarine, ad s-xedmeɣ yiwet i ucebḥan-agi-ni, ad s-rnuɣ yiwet i uberkan-agi-ni, ay, wa yi-d-iddu, voilà, ha-t-a, ha-t-a, walit amek ara xedmeɣ. Bon, wagi ad t-id-kkseɣ akkagini. Voilà, je préfère ad tt-id-serseɣ ɣef le plan de travail. Dagini ara qedceɣ akken bɣiɣ. Ma yella akkagini, hata. Tagini ad tt-nsefsi akk akkagi qbel tegrift ass-nneɣ, hata. Walit, ah. C'est mieux. Sekcem, xedmet-tt akk akkagini. Hata, ma yella teṭṭef. Hata. Ad tt-nsiyi. Ad tt-nexdem akk akkagi. Ad tt-nsekcem akk la margarine-agini. Kif kif, c'est la même chose akk d tihin nniḍen. Hatan ad uɣaleɣ diɣ ɣer wagini. Kif kif akken i s-xedmeɣ i umezwaru, yehna ara s-xedmeɣ même i wagini. Ccɣel akkagini ad tessefsiḍ arkelli, hata. Arkemt-tt, ur tt-ittaɣ wacemmek. Voilà, s tt-id-jemɛeɣ akk. Et voilà, atan ihi, akka la tettwalim, dagini, un bon conseil, imi tleqqaqt lfarina-yagi, imi tleqqaqt la pâte-agini, xedmet-as aṭas n lfarina dar lqaɛa. Voilà, ad iṭaliɣ akkagi tamezwarut-agi, nniɣ-d, c'est pour ça i s-leqqaqeɣ mliḥ, mliḥ lfarina, la pâte-agini. D'accord ? Voilà. Ad iṭaliɣ akkagi tagi. Hata, ad d-rnuɣ tagini, c'est la même chose d tama-s. Sya ad s-xedmeɣ lfarina. Voilà, ad twalim akka. Et voilà, ala tettwalim akkagini. Acu ara xedmeɣ tura? Ad ddmeɣ taberkant-agini, ad tt-serseɣ, ilaq ad ɣ-d-teṣbeḥ swaswa yakk akka. Walit akka. Voilà. Xir ad tiɣzif la vidéo bac kan ad tt-id-sfehmeɣ étape par étape. Voilà, ad syiɣ ad tt-id-jebdeɣ akka, ad syiɣ kan ad tt-id-awiɣ am lmul hna sɛiɣ, parce que nekkini tawen-d-zakneɣ anwa lmul ara s-xedmeɣ. Ad syiɣ ad tt-nqeɛɛed bac akken ur s-nettekkes ara leryuf-nneɣ. Ur bɣiɣ ara ad s-kkseɣ leryuf. Voilà, ad twalim akkagini. Voilà, akkagi ad twalim mliḥ. Walit tura dagini, walit, akka, dagini, ansi kan dagini, ad tt-id-nawi akkagi, ilaq carré dagini. Hata, akka. Dagini, ad s-id-negzem. Voilà. Ad s-id-gezmeɣ akka. Walit amek ara ten-id-gezmeɣ akk. Hata. Hata. Akken i waḥed 10 centimètres, akken i wen-ihwa. Ma bɣa ad nexdem d irqaqen maḍi. Kul yiwen ad ten-ixdem akken yebɣa. Hata. Twalam amek ara ten-tegzameɣ? Twalam amek i ten-gezmeɣ yakk? Tura acu ara sen-nexdem i wigini? Ad ten-id-nerruli akkagi, ha. Ad nseyyi ad ten-nḍewwer. Walit amek. Yeshel. C'est juste kan ad ndikuri d ayagini. Quand même, mi ara nwali lḥaǧa tecbeḥ akkenni. Xas ur teẓẓidt ara ad tt-nečč. Mais non, lberyuc-agi yetteffeɣ-d am ayackit. Seyyaɣ-t déjà qbel ad wen-t-id-seyyiɣ. Seyyaɣ-t-id déjà, yeffeɣ-iyi-d am aya. Walit. Voilà, ad ten-terrulim akk akkagini. Ad nkemmel ɣuk. Et voilà, atan ihi xedmeɣ-tt-id akk akkagini. Dagini tura, win yebɣan ad yerrapi cakula, win ur nesɛi ara cakula akkagini, ad tt-yerrapi, neɣ ma ulac win yesɛan akkagini, ad s-tt-yeččar akkagi dagi. Voilà. Yeɛni tagini, uɣeɣ-tt-id, ffreɣ-tt, ma bɣam ad taḍsem fell-i, ḍset. A yemma, mi tt-walan warraw-iw, ilaq ad tekfu, ur ttixren ara fell-as alamma tekfa. Bon, ur nessawaḍ ara akka gar rrif-agi, neɣ ma ulac ad ɣ-d-teffeɣ. Mi walan tiqaqqacin, a yemma, ur tettafeḍ ara akk acu ara sen-txedmeḍ. Voilà, dagini tura. Hata, dagini ad tt-id-jemɛeɣ akkagi qbel. Tebɛet-iyi-d, ɣelqet-tt akk akkagi dagini. Ansi ad tt-neɣleq akk akkagini. Bac akken ur ɣ-d-txeddem ara. Bac akken ur ɣ-d-teffeɣ ara cakula-yagi. Voilà. Voilà, dagini tura. C'est pour ça wen-nniɣ xedmet-as aṭas, aṭas n lfarina. Voilà. Akka t-id-semlaleɣ akk akka bac akken yeffeɣ. Et voilà. C'est pour ça wen-nniɣ xedmet-as aṭas n lfarina. Walit amek ara d-yeffeɣ, ad t-id-nexdem akka, t-neqqar akk wi kent-teǧǧa ara le vide. Ur d-uqiɛ ara lmeɛna yeɛni. Voilà. Walit acu n le moule sxedmeɣ nekkini. Nniɣ-d sxedmeɣ winna n lkak. Xedmeɣ-as le papier aluminium, c'est mieux. Ahat aya. Voilà. Ad s-geɣ, ad t-id-refdeɣ s leɛqel kan. Ad t-id-refdeɣ, ad t-rreɣ ɣer daxel-agi-ni. Et voilà, ha-t-a, walit amek i d-yeffeɣ. Dagini tura, acu ara s-xedmeɣ? Ad t-ǧǧeɣ ad yi-d-yali. Dagini, ad t-ǧǧeɣ ad yi-d-yali. Comme mi ara yismiḍ akkagini ciṭ n lḥal, acu ara s-txedmem? Nekkini ad ceɛleɣ i lfur, ad ceɛleɣ ciṭṭuḥ, après ad t-ssexsiɣ. Surfet-iyi, ad t-ssexsiɣ, imir ad t-rreɣ ɣer daxel. Dqiqa kan akkagi ad d-yali. Ihi, ur s-xeddmeɣ sufella timellalin, ur s-xeddmeɣ nekkini acemmek. Ad t-rreɣ kan akkagini. Hada ya ihi, ǧǧiɣ-t yuli-d, akken ad tettwalim. Walit amek i d-yuli. Tura ad s-ceɛleɣ, ad s-yuɣ lḥal i lgaz, ad d-iḥmu ciṭṭuḥ, ad t-rreɣ. Walimt kan, walit kan amek i d-yeffeɣ. D tawḥid, d tawḥid. Ansi ad t-id-nekkes. Ad t-id-kkseɣ, ur yi-d-ddem ara la vidéo, ad t-id-kkseɣ ad twalim. Hada. Ur xeddmeɣ ara la vidéo. Walit amek i d-yeffeɣ. Aha. Aha, aha. Aha. Ur d-yerɣ ara, ha? Waw. Voilà, dagini win yesɛan akkagi, c'est juste la confiture. Hata. Ad s-nexdem akkagi cwiya kan la confiture. Voilà, nekkes dagini kan. Voilà, dagini ad tt-id-xedmeɣ. Voilà, ad s-iyyiɣ ad t-id-gezmeɣ kan akka, yeɛni mazal-it yeḥma. Umeɛna, a wellah ar d awen-t-id-gezmeɣ. Ad twalim. Ad nwali yakk amek i d-yeffeɣ, mačči ad twalim kan. Mačči d ttewḥid tura wagini. Walit amek i d-yeffeɣ. Mama ya mama, d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Walit. Waw. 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 Yeɛni, ma ca Allahu, ma ca Allah. Ihi, ssarameɣ yeɛǧeb-awen wayagi i wen-d-ssewweɣ diɣ ass-agini. Ihi, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt, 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 tanemmirt-nwen s tussda. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit nniḍen, ncallah.